Herkese merhaba arkadaşlar. Biz şimdi çocuklarla kahvaltıya gidiyoruz. Bizim hep gittiğimiz bir börekçimiz vardı, pideci. Bayağıdır orada kahvaltı yapmıyoruz. Bilmiyorum artık orada ne yerler ama benim canım patatesli pidesini istiyor. Kutay oraya genelde gidince biliyorsunuzdur, çikolatalı açma alıyor. Derin bazen bir dilim pizza alıyor, bazen sandviç alıyor, bazen güveç alıyor. Güveç de bu bildiğimiz yemek güveç değil. Yani pide gibi etli ekmek arası bir şey oluyor yani. Onun adı güveç. Bilenler bilir zaten. Hava da güzel. Kızımın bugün dershanesi de yok. Güzelce gidelim. Karnımızı falan doyuralım. Hemen belki gelmeyiz de hava da güzel. Hava alırız. Park boşsa belki Kutay şu aşağıdaki parkta oynayabilirsin anneciğim, ora boşsa. Evet. Boşsa öyle bir şey yapabiliriz. Derincim. Günaydın diyeyim bari. Gerçi tünaydın denecek saat ama olsun. Tatilde böyle güzel oluyor. Bu arada bugün günlerden cuma arkadaşlar. Herkese hayırlı cumalar. Rabbim avuç içlerinizdeki tüm duaları kabul etsin inşallah. İçinde bizim de olmak üzere. Çıktık yola. Şöyle. Hava güzel olduğu için giyindik hırkalarımızı. Gidiyoruz bakalım. Güveç. Çikolatalı açma. Ben de patatesli pide ve çay. O zaman bize afiyet olsun. Biz karnımızı doyurduk. Çok da lezzetliydi. Sizinkiler nasıldı anneciğim? Güzeldi. Güzeldi değil mi? Evet. Parkı da geçtik şu anda. Parka girmek istemedi Kutay çünkü aşırı kalabalık. Kutay milyoncuya girmek istiyor. Ama ilk önce yapayım. Bime mi? Tamam. Robota dönüşen dinozor geliyormuş Bime. Ona bir bakacak. Eğer Bim'de ondan varsa onu alacak. Eğer yoksa Allah'ım inşallah hayırlısıyla orada oyuncak kalmıştı da. yoksa milyoncuya gidelim anne, bir de oraya bakayım diyor. Bime geldik. Kalabalık. Çekebilirsem boşlukta çekmeye çalışırım. Sepet gelmiş. Allah'ım Allah'ım. Piknik sepetlerinin küçüğü 249 liraymış. Bakın. Çok tatlı. Ne anneciğim o? Buldun mu? Bu mu dedin? Bu Lego'dan mega robot yap. Benim için getir. Ha, Derin sever uğraşmayı. Minik legolarla. Koyayım mı? Koy anneciğim, sana zahmet. Boyum yetmedi. Teşekkür ettim. Şöyle sıvı sabunluklar var. Boş yerlerde çekeyim dedim. 59. Kıtayın istediği buymuş. Al bakalım. Parçası falan yok. Hepsi birleşik. Güzel. Nasıl mutlu oldu bulunca. Bakayım dönüştüğü şeye. Buna mı? T-Rex miydi ya bu? Bilmiyorum adını. Yok. Anneciğim. Şöyle bir şey var 400 TL'ye. Ya yemin ederim Çok mu güzel anneciğim? hemen açmak isterim. Tamam, eve gidince hemen aç anneciğim. Böyle ödeyelim onu. Kızımın bakmak istediği şey yok. Bu da var. Ay, çok ağır. Evet anneciğim, onlar küçük ama. Hiç fırsat vermiyor oraya dökmeyi. Ben kediye de geldi biraz dışarı da. Ben koyayım. Gel anneciğim. Kutaycığım sen de gel buraya. O da yesin. Ay kedinin üstüne. Ve hareket halindeler ya, o yüzden anneciğim. Yanımızda mama yoktu bu sefer. Bu güzellikleri görünce yeniden girdik, aldık mamaları. Nasıl heyecanlandılar mama vereceğiz diye. İki tane görünce birini bana verecekler galiba dedi. O da Evet. geldi. Hatta bir ara kavga ettiler. Tek bir tane gelecek herhalde, onu da ben yiyeyim diye. Adına ne koyayım? Ne koyacaksın? Tarçın. Tarçın ev. Olur mu? Tarçın olsun. Tamam, olsun. Hemen bitirmiş minnoş. Minnoş. Bunu minnoş koymuş. Bu da tarçın oldu. Artık bir isimleri var. Evet. Ay kıyamam. Sen de ye oradan, ye. Bunun adı ne olsun? Bir tane daha mı alsak mama? 2 tane daha aldık. Tarçın kenara çekilmiş. O doydu herhalde. Loli mi koydun bunun ismini de? Tamam anneciğim. Hadi gidelim anneciğim. Suları zaten birçok yerde var, ağaçların dibinde.
Neyse o zaten iyice O yedi obez yedi. olmuş. O yemek istese zaten oralardan yer. O doydu belli ki. Evet. Çünkü şey bu. Kılıyor hemen saldırıyor. Evet, o aç olsa hemen yiyordu aynen. Biz eve geldik. Kutay bunu aldı. Zaten orada da gösterdim size. Bir tane de bundan aldım. Orada bir tane kalmış. İnşallah çalışır. Bizim odadaki masanın üzerine istiyordum. Çünkü bazen edit yaparken falan ben o masayı kullanıyorum. O zamanlar diyorum oraya bir şömine falan olsa böyle ufak, kendi kendime söyleniyordum yani. Biliyorsunuz ben şömine olayını çok seviyorum. Şu an şömine her yerde var. Emrah bunu görünce diyecek evet bir orada yoktu. Haklısın deyip yine benimle dalga geçecek. Burada var şöminemiz. Çocukların odasında var biliyorsunuz o dolabın içinde. Mutfakta da var. Mutfaktaki gerçi hem şömine gibi hem de böyle kandil gibi falan, o çok hoşuma gidiyor. Yatak odasında da masada çok güzel olur diye düşündüm. Tabii çalışırsa bilmiyorum, daha denemedik. Denerim bunu da birazdan. Mamalar aldık zaten biliyorsunuz. 4 tane. Evde de var mamalar ama çıkarken almayınca bizim evde her daim kedi köpek maması olur. Eşim yanına alır. Kızım okula giderken alır. Ben dışarı çıktıkça unutmadığımız sürece hep yanımızda taşırız. Yani sokakta can çok arkadaşlar. Onları unutmamak gerekiyor. Su desene zaten adım başı oluyor böyle kaldırımlarda bizim buralarda. Yine bile oralardan geçerken eğer su yoksa yanımıza su alıp o suları da doldurduğumuz oluyor. 2 tane şöyle burun bandından aldım. En son 2 taneyi eşimle beraber yapmıştık. Evde bitince yeniden aldım. Bu Pirge'nin soyacağını görünce bu da bir tane kalmış. Kartonu biraz yıpranmış ama önemli değil. Şu yeşil rengi vardı. Bundan aldım. Soyacak pek kullanamıyorum ama hani alışmak da istiyorum. Bakalım, denerim. Pirge olunca da almak istedim. Ben Pirge diye okuyorum gerçi ama böyle mi okunuyor bilmiyorum. 2 tane bıçağı var bende ve gerçekten çok memnunum. Uzun süredir de kullanıyorum hem de. Soyacağını da görünce alayım dedim. Aldıklarımız bunlar. Yorulmuşuz. Yani böyle direkt markete girmişiz gibi oldu ama dolaştık. Apartmanın önünde de oturduk. Tam biz orada otururken de bir tane kargo bekliyorduk. O geldi. Derine kulaklık aldık. Kulaklık istiyordu o. Siyah bir kulaklık. Kendi seçti bunu da. Trendyol'dan siparişini vermiştik. JBL yazıyor. Bunu aldık. Bu ay Kutay'ın doğum günü var ve Kutay'ın doğum günü için de VR gözlüğü almıştık zaten. Göstermiştim bir videoda. Küçüklüklerinden beri böyle az ya da çok, büyük ya da küçük fark etmez. Bazen birinin doğum günü de olsa diğerine de alıyoruz. Derin'in de zaten ihtiyacı vardı. Biz de dedik alalım. Derin'e seçtiği bir kulaklık olduğu için zaten biliyor geleceğini. O yüzden Derin bunu bir dener bakar. Nasıl mutlu oldu, nasıl? Gülerek kullan. Bağlamayı deneyeceğim. Dene anneciğim. Bir kulağında görebilir miyim? Boynunda mı kullandım artık? Gençler biliyorsunuz arada boynuna da takıyor. Çantasının kenarına da asıyor. Kibar da anneciğim. Hı. Ay ben seni yerim. Çok güzel annem. Gülerek kullan. Teşekkürler. Allah kesin bereket versin. Teşekkürler. Bir şey değil anneciğim. Öpeyim. Oy annem. Gülerek Çok kullan. beğendim. Bilerek kullan. Bu arada BİM'den şu dondurmadan da aldık. Çocuklarla şimdi onu yiyeceğiz. Bu tutti frutti olanı. Bunun mangolu olanı benim favorim ama göremedim. O yüzden ben de bunu aldım. Şöyle görünümü. Tadı da aynı. Big Bubble. Evet ben de onu diyorum. Aynısı. Big Baba. Gerçekten Big Bubble gibi yani. Çocuklar odasına gitti. Ders çalışıyor. Ben de buna pil takayım dedim. Bir deneyeyim daha doğrusu. İnşallah çalışır. Orada deneyecektik alınca ama tornavida gerekliydi. Tornavidaları da yoktu. Deneyemedik. Şöyle bir şey. Çok tatlı değil mi? Bence çok tatlı. Tornavidayla olur mu? Emrah dedim ki Emrah dedim. BİM'den ne aldın bil bakayım. Nereye led ışık buldun söyle bana diyor. Dedim led değil bu sefer dedim şey buldum. Şömine. İstiyorsun ki diyor her yerde şömine olsun. Led ışık olsun. Şöyle 3 tane kalem pil kullanacağız. Biri de burada.
Düğmesi burada. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Ay, bir de efekti de var. Hele. İyi çalışıyor. Çıtırtı sesi yok, sadece efekti var. Zaten biliyordum ses olmayacağını. Görüntü olarak çok güzel görünüyormuş. Oradan nasıl yansıyor bilmiyorum ama ay çok beğendim. Kapağını şimdi takayım. Deneyeyim de dedim öyle takayım, sonra bir daha aç kapa yapmayalım diye. Nereye koysak? Şöyle bir şey assam da askıda. Burada mı kalsa? Böyle de kafes gibi görünüyor değil mi? Burada mı dursa şöyle? Yani şurada da durabilir. Şunun yerine şöyle de durabilir. Burada da durabilir. Bence oldu. Karanlıkta daha güzel görünür ama dediğim gibi ben bazen böyle çocuklar yattıktan sonra edit olayına falan giriyorum. Bitki çayımı alıyorum. Emrah içeride bir şeyler izlerken ben de bilgisayarımı buraya getiriyorum. Hem içeceğimi içiyorum, hem editimi yapıyorum. İşte o zamanlarda diyorum ya burada bir şömine olsa falan diye. O zaman hani şuraya alabilirim. Orada tutacaksan bile ama bunun yeri değişebilir. Şuraya da koyabilirim. Orada da kalabilir. Şurada da olabilir. Şurada da olabilir. Bilemedim şimdi ne yapacağımı. Ama güzel görünüyormuş. Beğendim. Şarjlı olsa daha güzel olabilirdi. Hani şarja falan da takılabilirdi. Oradan hemen fişti. Havalardasın diye şöyle sarı yatak örtümü çıkardım. Bu yatak örtüsünün şöyle 2 tane yastıklar için kılıfı da vardı, 2 tane. Birisini çıkarttım. Böyle sırtımızı yaslamak için orası rahat oluyor. Emrah da bazen çünkü online toplantı falan yaptığı oluyor. O da diyor sırtımızda bir şey olması iyi oluyor diye. Bir şey de almadım. Baktım fazladan yastık var. Hemen onu ona geçirdim. Böyle yaptım ya. Yeter mi? Yeter, mis gibi. Şömineyi çok beğendim. Durabilir orada şimdi. Ama kapatayım tabii ki. Kullanacağımız zaman açarız. Allah'ım. Çen çömine mi oldun Çen? Ufacık. Gerçekten ufacık. Bunu bu araya soksam düşmezdi zaten. Buraya da olabilir. Evet. Yine bunun yeri. Şöyle. Bunu bu arada alıp telefon, tablet falan koyabiliyorsunuz. Bir şey izleyeceksiniz. O şekilde de kullanılabiliyor ya da böyle dekorda oluyor. Dursun bakalım. Ayarlarız elbet. Yerini tam belirlemedim ama oturduğum zaman nerede görmek istersem alır oraya taşırım. Ama çok güzel görünüyor. Karanlıkta daha belli olur büyük ihtimal. Unutmazsam böyle akşam çekersem videomun sonuna eklerim. Kızımın canı makarna salatası istemiş. O söyleyince benim de canım istedi. Şöyle boncuk makarna çok azdı, görebilirsiniz. Bir de mini midye makarnam vardı. Onları birleştirdim. Makarnam haşlanıyor. Bir yandan da mercimek çorbası yapayım dedim. Bayağıdır çorba yapmıyorum. Aynen. En son Ramazan'da yaptım. Daha da yapmadım. Gerçi hiç yap diyen de olmadı. Bizim evde öyle pek çorba aranmaz. Nadir böyle canları ister. O da belli başlı çorbalardır biliyorsunuz. Ama ne zamandır içmedik. Sıcak bir şey içelim. Bugün hava sıcak, gerçi sıcak bir şey insan aramıyor ama yani benim için gerçi soğuk çorba da yiyebilir kışın mesela. Hani sonradan yoğurtlarız ya ferah ferah. Buğday çorbasına bayılırım. Ya da sıcacık bir çorbayı yaz ortası da içebilirim. Yeter ki canım istesin yani. Yapayım dedim. Makarna salatası, çorba. Şu turptan çıkardım bir de. Alabaş turpu var ya. File markette bulduk. Buradan da hemen aldık. Bunda da soğan, sarımsak, kapya biber, havuç, sıvı yağ, tereyağı karışımı var. Sebzeleri kavuruyorum. Güzelce yıkadım. Kırmızı mercimekleri de eklerim. Çok azıcık da salça ekleyeceğim. Ramazan'da genelde böyle sulu yemek, ister tencerede olsun, ister fırında olsun bol bol yaptık ya. Nedense Ramazan'dan sonra daha böyle aparatif geçiştirme, böyle kuru şeyler canımız istiyor. Fark ettim de yani bir tek ben değil, ev ahalisi de aynı şekilde. Bir süre böyle gidecek herhalde. Yapacak bir şey yok. Şöyle bir tatlı kaşığı
salça ekledim. Bunu da kavuracağım. Tuz, pul biber, nane kullanacağım baharat olarak da. Mercimeğimi ekleyeceğim. Üzerine de su. En sonunda blenderdan geçireceğim. Bu kadar. Garnitür, bol turşu, sarımsaklı yoğurt, bol mayonez. Derin sevmediği için maydanoz, dereotu falan da eklemiyorum ama ben çok yakıştırırım. Maydanoz, dereotu, kapya biber, mor lahana. Bence çok yakışıyor ama kızım bu şekilde sevdiği için böyle yaptım. Kutay için makarna ayırdım bu arada. O böyle yemeyecekmiş. Tereyağlı yapacağım onu. Bugünün menüsünü de böylelikle hazırlamış oldum. Bugünümüze hamdolsun. Allah'ım bugünlerimizi aratmasın arkadaşlar. Burada mercimek çorbamız var. Burada makarna salatası, burada turp, burada roka, burada turşu koydum Kutay için. Burada da yine Kutay için makarna ve köfte. Emrah'a da dedim artı bir şey istiyor musun? Bana da onlar yeter. Zaten karnım böyle ne aç, ne tok, ne yemek istiyor gibi, ne istemiyor gibi dedi. Yani böyle oldu. Allah'ım bende ne görüyorsanız sizlere daha fazlasını versin inşallah. O zaman bize şimdiden afiyet olsun. Oğlum şu ara çok sık köfte istiyor. Hatta bazı günler ben anneciğim daha dün yedin. Hani bugün de bunu yesen mi? Şöyle yapsan mı? Öyle erteliyoruz yani. Bugün de yine makarnasının yanına köfte kızarttım. Şimdi biz karnımızı doyuracağız. Emrah da fırındaymış. Ekmek alayım geleyim dedi. Çorbayı ekmekle yemek istiyormuş. Evde hiç ekmek yok. Videomu da artık ben burada sonlandırayım. İnşallah hoşunuza giden bir video olmuştur. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederim. Sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.